بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد النبيين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان صاحب العلم ثم أما بعد، تعال نتكلم على ال NTP نقطة رقم 21 iOS Network Time Protocol. The clock is ticking very accurately. الثانية ثانية، والوقت مفهوش هزار، وأي حاجة لها وقت، لها محددة سلفا وقتا، حتى بالمعايير الإلهية لكل أجل كتاب. كذلك في العالم التجريبي أو في العلم التجريبي في عالم النتورك، داخل النتورك بتاعتك مهم جدا إن أنت تبقى ظابط الوقت بتاعك. ظابط الوقت بتاعك يعني أي ايفنت، أي تايم اكسس ليست، أي اتاك في النتورك موجود شغال ongoing في الحالة دي، انت محتاج تعرف ديتيلز عنه. لازم التايم ستامب بتاع الايه الحاجات اللي بتحصل. فمن هنا كسكيورتي في الاول قال لك والله طيب انا عندي ان تي بي سيرفر بيسينكرونايز النتورك ومفيش مشكله، وعادي ممكن اخلي الان تي بي سيرفر ده بابليك اي حد ياخد منه. لكن مع الوقت لقوا ان في vulnerabilities موجوده او ممكن تستخدم في هذه الحاله، ان انا اتاك الان تي بي سيرفر واعمل malicious things، او ان انا ابوظ بيها الوقت بتاع النتورك بتاعتك عشان الدنيا ما تشتغلش مظبوط. فمن هنا كانت الحاجة لتأمين الايه التايم بتاع النتورك. طيب هنا بيقول لي the iOS network time protocol, the NTP time distribution is based on the loopless tree topology. يعني ايه loopless tree topology؟ loopless يعني توبولوجي ممتدة لها رأس ولها ايه ولها فروع، لكن هذه الفروع لا تعود الى الايه الجذر مرة اخرى. يعني ما يحصلش لوب في الايه في الداتا بتاعت التايم من خلال حد وحد وحد. In the root of the tree، في جذر الشجرة دي reside the absolute time source. في جذر الشجرة او في الجذع يعني بيتمحور مين؟ التايم سورس بتاعك، اللي ممكن يبقى سيرفر، اللي ممكن يبقى راديو كلوك، ممكن يبقى انترنت اتوميك كلوك، whatever السورس اللي انت هتاخد منه الايه التايم داتا بتاعتك. So which is physically connected to the atomic clock, radio clock, or some other highly accurate time source. يقول لي this server is described as being in stratum 1. يعني السيرفر اللي متوصل بالراديو كلوك او بالانترنت كلوك او بالاتوميك كلوك بيقولوا عليه stratum 1. stratum 1 يعني it's one hop away from the source, meaning that is one hop away from the source of the time. Every next router that pulls time down from the stratum n automatically assigned to stratum n plus 1. بمعنى ان انا عندي ادي التايم سورس بتاعي، وراه راوتر، وراه راوتر تاني، هنا ده التايم سورس، ده بيقول عليه ايه هنا ستراتم 1. الراجل ده هيبول انفورميشن من ده فده يبقى ستراتم 2، ده هيبول انفورميشن من هنا يبقى ستراتم 3، so on so forth. So every next router that pulls time down from stratum n is automatically assigned to stratum n plus 1. That router is turned to may become time source server. يعني ده اللي يعني بياخد من ده هيبقى source لده، وده اللي بياخد من ده هيبقى source لده. So that router in turn may become a time source for clients in stratum n plus 2. A router in stratum n will not accept time update from stratum n plus 1. يعني الراجل ده stratum 1 صح؟ بياخد من السورس،
بيقول لي ان الراجل ده لو جه ده يعمل له ابديت مش هيقبله. يبقى stratum 1 doesn't accept any update from stratum 2. Okay, that's basically the equation. A router in stratum n will not accept updates from stratum n plus 1, enforcing a three-level hierarchy of the client-server relationship and preventing time synchronization loops. وان انا فوق يعني ما اسمعش للي تحتي، ده بيخلي الايه العلاقه هرميه. علاقه عباره عن شجره ممتده لكن الداتا ما تلفش وترجع تاني. So if a router has a multiple servers، يعني انا لو عندي اكتر من سيرفر بستقي منه التايم داتا بتاعتي، it will only select the one for the time synchronization. يعني انا سي مثلا انا هاخد من اتنين سيرفر او من اتنين سورس، انا هاخد من اكتر حد عامل synchronization. So the one that is closer to the NTP route and has at least offset from the currently running clock. يعني خلينا نرسم الشكل تاني. لو انا عندي سورس هنا، السورس ده بيدي راوتر وراوتر، دول بياخدوا من السورس دايركت، والراوترين دول هنا في حد هنا بياخد منهم التايم داتا. الراجل ده سورس وده سورس، بس الراوتر ده ياخد من مين؟ بياخد من الايه الاقرب حد عامل سينكرونايزيشن مع السورس نفسه. طيب هنا if the router has multiple servers, it will only select the one for time synchronization, the one that is closer to the NTP route and has the least offset from the currently running clock. هنشوف ده في الاوتبوت بعد شويه. And use the other as a backup. يشوف الباقيين as a backup. The preference may be adjusted using the prefer keyword when defining the NTP server. When you configure the NTP parameters inside your device, you can use the word prefer to just point out that this one is preferred to me. But only among candidates have other parameters equal, such as same stratum. يعني لما يبقى عندك أكتر من device ليهم نفس الستراتم، نفس القرب من السورس، تقدر تستخدم الايه الكيورد prefer. لكن by default the lowest stratum will be preferred. بعد كده بيقول لي two routers in the same stratum may also form a peer-to-peer symmetric relationship. اتنين على بعد على نفس بعد الستراتم، انا ستراتم 2 وانت ستراتم 2، واحنا نقدر نعمل ايه peer-to-peer symmetric relationship. So let's consider هنا two routers in the same stratum. هنا عندي let's consider router A and router B. خلينا نكبر الصفحة. راوتر في سويتش، وده رابط مع الانترنت، ده رابط مع الانترنت، ده 1 ده 2. So let's assume that router A, which is this is router A will learn time from the internet server 1. Let's assume that router B will learn the time from internet server 2. Then the appropriate configuration of router 1
has a server 1 as an NTP server and has router B as an NTP peer. يعني الراجل ده عامل time peering ما بين A1 A و B. خلاص. Also router B has a server 2 اللي في الانترنت ده and has a router A as an NTP peer. يعني انا عندي time source time server و time peer. time server اللي على الانترنت time peer اللي هو الراوتر اللي قصاده. The result is as long as router A is synchronized with server 1, it will not need to ask router B for a time. يعني طول ما راوتر 1 ليه علاقة NTP قايمة active running current شغالة مع server 1, router A won't ask about any time data from the peer router B. But if if for some reason it loses its synchronization with server 1, then router A will attempt to learn time from router B. And as long as router B is synchronized with its server 2, then it will send its time to router A. طول ما ده عامل synchronization مع السيرفر بتاعه وده طلب منه اي معلومات عن التايم ده هيرد عليه. As long as router B هنا نفس القصة. As long as router B is synchronized with server 2 اللي على الانترنت هنا, it won't ask router A for a time data. But if for some reason it loses its synchronization with server 2, then router B will attempt to learn time from router A. As long as router A is synchronized with server 1, then it will send the time for router B. Clear guys? ده بالنسبة للحتة بتاعت الايه البير تو بير symmetric relationship فيما يخص ال NTP. طيب بعد كده ازاي تديبلوي ال NTP. في الديبلويمنت بتاع ال NTP you can deploy it as a broadcast, as a multicast, as a unicast. يعني ايه الديبلويمنت؟ يعني انا السيرفر بتاعك اللي انت بتاخد مني الداتا بتاعت التايم بتاعتك ازاي هتكوميونيكيت معايا؟ ازاي هتكوميونيكيت معايا دي ليها مودز, يا اما هتكوميونيكيت اوفر يونيكاست اور مالتي كاست اور برودكاست. اوكي طيب طبعا لو كانت برودكاست هيبقى ايه؟ you have to be in the same subnet as mine. So the NTP show the output of the NTP server reference of 127.127.1.1. This means what? لما الاقي الرقم ده او الاي بي ده موجود قدامي as a reference, ده معناه ان ال NTP ده بيسynchronized local مع نفسه. So it means that a local clock is used. The local clock اللي بيوزد في الايه في التايم. يبقى الرقم ده يا شباب خلاص عرفنا ايه ان الراجل بيقرا الداتا بتاعته من اللوكال كلوك بتاعت الديفايس. It's not received from upstream server. So the NTP client can be configured to authenticate the time source NTP server so that a change to the local clock is authenticated and authorized. This is achieved by using the HMAC MD5 signature. So this is the discussing. This is the talk. Let's configure. Okay, here we have a task. Configure the NTP version 4 or 3, or doesn't matter. But for your information, the version 3 is the most stable version of the NTP protocol. As follows, the router 50 synchronizes its clock with the NTP server and the branch 1 with broadcast. Router 51 synchronizes its clock with the NTP server and branch 1 via multicast. The all NTP server require authentication. Router 50 and 51 should trigger message log when the clock is synchronized. Basically على راوتر 50 هو عايز يخلي 50 يشتغل اوفر برودكاست. على ان تي بي هيقول له ايه؟ لازم ده في الاول ان تي بي اوثنتيكيت. في عندي فينا في بما انه هيشتغل برودكاست
انا مش عارف مين السيرفر بتاعي اصلا، لكن الحد اللي انا سينكرونايز معاه لازم يبقى فيه اوثنتيكيشن. فانا بانيبل الاوثنتيكيشن الاول، ان تي بي اوثنتيكيشن، زي بورد سكيورتي كده، ولازم تكتب ايه سويتش بورد سكيورتي، او دي اتش بي سنوبينج في الاول بعدين تشتغل تكمل. المهم ان تي بي اوثنتيكيت، the NTP authentication key 1 MD5 سيسكو. اذا الكي بتاعي ايه، السترينج بتاعي ايه سيسكو ام دي 5، الكي رقمه كام؟ واحد. هنا لازم تعمل الكوماند بتاع ايه ان تي بي تراستد كي. لو ما كتبتش الان تي بي تراستد كي او سبت الكوماند بهذا الشكل، الان تي بي بروتوكول مش هياخد الكوماند معك، مش هيستخدم الكوماند. لازم تكتب الايه الان تي بي تراستد كي and NTP logging عشان يطلع لك المسج على سطح او على اي صفحة الراوتر يقول لك ان ده ايه synchronized. وتحت الانترفيس بتقول والله اللي هيشتغل هنا ال NTP broadcast client for who I don't know who's gonna broadcast the time data, anyone inside the network as long as it has the authentication key. Clear guys? So let's do this example here. Who's gonna be broadcasting here, which is okay. We have 50 and 51. Let's configure the NTV server 200. Well, let me ask you a question. What's the requirement needed to connect the NTV server to the internet from this point all the way to the internet?